Tapu ki he ʻOtua Māfimafi. Pea tapu ki he setuata, ngaahi fāmili ʻo Nouti, mo kimoutolu ʻoku mou meʻa mai ki he maʻunga kelesi ʻo e Sāpate hono tolu ʻo ʻAokosi ʻo e 2028. Ko au Faifekau Kalesita ʻUluʻave Tuʻifua, talitali lelei siʻi ngaahi. Tapu ki he ʻOtua Māfimafi, ʻo e 2028. Ko au Faifekau Kalesita ʻUluʻave Tuʻifua, talitali lelei siʻi ngaahi fāmili ʻo e Potungāue, Siasi Metotisi Fakatahataha ʻo Nouti, Granada Hills, ʻi he ʻaho ko eni. Pea ʻoku ou fakaafeʻi kimoutolu ke tau kau fakataha ʻi he loto ʻapasia, loto hangamālie, ke tau tali ʻa e koloa folofola pea mo e fekau kuo tuku ki he tamaioʻeiki, Lavaka Malakai, te ne fakahoko atu ʻa ʻetau malanga he ʻaho ko eni. Fakamālō lahi atu he ngaahi lotu kotoa pē, pea tuku pē ke hoko ʻa e malanga he ʻaho ko eni, hiva pea mo e lotu, mo ʻetau feohi he ngaluope, ke hoko mai ai ʻa e kelesi pea mo e ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, fai ʻaki hotau fakalotolahi, tauhi kitautolu, pea tataki kitautolu ʻi he hala fononga mo e fakaʻosinga ʻo e māhina ko ia ko eni. Ko ia ke tau ʻunuʻunu mai ʻo fai ʻetau lotu ʻi he laumālie pea mo e moʻoni, ʻi he loto hangamālie, loto ʻapasia ki he ʻOtua, pea ke tau ʻofa kiate ia ʻaki e kotoa ʻetau moʻui, mo e kotoa ki heʻetau kaungā fononga. Ke tau maʻu ha malanga kelesiʻia pea mo e loto fakafetaʻi. Te u fakafetaʻi kia Sihova ʻaki hoku loto kotoa, ʻi he kautaha ʻa e angatonu mo e fuʻu fakataha. ʻOku māʻolunga ʻa e ngaahi ngāue ʻa e ʻEiki, pea hakule ʻe kinautolu ʻoku manako ki ai. Ke tau lotu. Ko ʻemau fakafetaʻi ʻa e ʻOtua, ʻa e hoko mai ʻa e kakato ʻo ʻitāniti ʻia Sīsū Kalaisi, ke ke pekia he funga kolosi, kae faingamālie ki homau ngaahi fāmili ke mau ʻinasi ʻi he tāpuaki ʻo e moʻui ʻi he hoʻatā ko eni. Ko ʻemau lotu eni ʻia Sīsū Kalaisi, ka ko ho ʻAlo, ka ko koe homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e himi ʻe kamata ʻaki ʻetau lotu ki hotau ʻOtua ʻi he hoʻatā ni, ko hono 365 ʻo e himi. 365, ke tau hiva. ʻE, ke u ʻelelo afe mai, ke u hiva ki muʻa, ʻa e ʻaloʻofa kuo fai maʻaku he ʻOtua. Ko Sīsū ʻa e huafa lahi, ʻo ʻikai hano ua, ʻikai ha taha ke tatau, ha taha ke kakunga. Toʻo ʻEiki hoku ngutu ni, ʻai pē ke fuʻu mafaʻa, ke u lava hono hākeakiʻi ʻo siʻo fuʻu huafa. ʻOtua Māfimafi, ko koe ko ʻemau Tamai fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Tamai ʻofa ʻa e ʻAfiona. He ko e ʻofa ʻa e ʻAfiona ʻoku falō pea mei ʻitāniti ki ʻitāniti. Pea ko e ʻofa ʻa e ʻAfiona ʻoku falō pea mei Norwood ʻo aʻu atu ki he puleʻanga ʻo e ʻAfiona. Pea ko e ʻofa ai pē ʻa e ʻAfiona naʻa ke tauhiʻi ʻa homau ngaahi fāmili, talu pea mei he kamataʻanga ʻo e taʻu ko eni, pea mau aʻusia mai ai ʻa e māhina ko eni, mau fakafetaʻi pē he ʻofa taʻefilifilimānako hoʻo ʻAfio. ʻOku ʻikai te ke totongi tuha ʻo fakatatau ki heʻemau tōʻonga mo ʻemau tōnounou. Ka ko e ʻofa ʻa e ʻAfiona, ko e ʻofa tuʻungaʻa. ʻOfa ʻa e ʻAfiona ʻoku ʻofa tuʻufue. Ka ko e ʻofa ʻa e ʻAfiona ʻoku ʻikai hū mataniu. Pea ko e ʻofa ʻa e ʻAfiona, ko e ʻofa līʻoa. ʻOku afe mai ʻa e afeitaulalo ʻa e ʻAfiona, ʻo feʻunga mo homau māʻulalo, ke foaki mai ai ʻa e kato kātoa mo e ʻosiʻosingamālie ʻo ʻitāniti, ke ke pekia he funga kolosi, kae ʻinasi homau ngaahi fāmili, pea mo māmani kātoa he kelesi pea mo e tāpuaki ʻo e moʻui ʻi he hoʻatā fakakoloa ko eni. ʻOku mau fakafetaʻi atu he ngaahi lelei mo e ngaahi tāpuaki kehekehe kotoa pē ʻo e moʻui ni. Pea ʻoku mau fakafetaʻi atu ai ʻemau ʻilo fakapapau ko e ngaahi lelei kato kātoa ko ia, ko e fou taha pea mei he ʻAfiona. Talu pē ia pea mei he kamataʻanga, ʻa hoʻo ngaohi ʻa e meʻa kotoa pē he ʻunivēsi ko eni. Pea muimānoa ʻa e ngaohi ʻe he ʻAfiona ʻa e meʻa kotoa pē he ʻunivēsi ko eni, naʻa ke ngaohi kimautolu pea mei he efu ʻo e kelekele, pea naʻa ke mānava ki he meʻa efu. Pea ko e ʻuhinga ia ʻa e hoko mai ʻa e tangata, koeʻuhi ko e koloa pea mo e tāpuaki ʻo e ʻofa pea mo e ngaohi tangata ʻa e ʻAfiona. Pea ko ia ʻemau fakafetaʻi, ʻemau fakafetaʻi atu he ngaahi lelei mo e ngaahi tāpuaki kotoa pē ʻo e moʻui ni, ʻinasi ai homau ngaahi fāmili, ke foaki mai ʻa e meʻatokoni, ke foaki mai ʻa e vai, ʻea ke mau mānava ai, nofoʻanga ʻoku mau nofo ai, kae ʻumaʻā e tāpuaki ʻo e meʻalele fakaʻofoʻofa ʻoku mau fononga holo ia ai, kae ʻumaʻā e tāpuaki ʻo e fānau pea mo e fanga mokopuna, pea mo e ngaahi tāpuaki kehekehe kotoa pē, ʻOtua. ʻOku ʻikai te mau fakamatalaʻi atu ʻi he hoʻatā ko eni, ka koeʻuhi ko e kato kātoi ʻa e ʻofa ko ia, fou taha pea mei he ʻAfiona. Pea ʻoku mau fakamālō atu ai ki he ʻAfiona ʻi he foaki meʻalelei, fakakātoaʻaki ʻa ʻemau ngaahi fiemaʻu, pea foaki ʻa ʻemau ngaahi fatongia kotoa pē. ʻOtua, ʻoku mau kole fakamolemole atu ʻa e ngaahi ʻulungaanga ʻoku ʻikai feʻunga mo taau mo e finangalo hoʻo ʻAfio, ʻa ʻemau ʻalu atu mo foki pea mei he ʻAfiona, ʻemau momoko pea mau māfana he taimi ni. Pea ʻikai ngata ai, ʻOtua, ʻa e fai pē ki homau loto, kae ʻumaʻā homau kita, kae ʻumaʻā e ngaahi fakakaukau ʻa e tēvolo, kae tautuafaʻanga ʻa e finangalo mo māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. Pea ʻoku mau kole fakamolemole atu ai ki he ʻAfiona, ke ke fakamolemoleʻi ange kimautolu. Mau hū tōtōaki atu ʻi he pekia tātuʻotaha naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi he funga kolosi. Ko ia ia homau fakamolemoleʻanga ʻi he hoʻatā ko eni. ʻOtua, ʻoku mau fakafetaʻi atu ngaahi lelei mo e ngaahi tāpuaki kotoa pē hā he potungāue ko eni. Kei laumālie pē ʻa ʻEiki ʻEtani Tukuʻaho, kae ʻumaʻā ʻa e Fuifuilupe ʻo Loto Palasi, Potoehua, kae ʻumaʻā ʻa e kau matāpule, ʻa e faifekau, kae ʻumaʻā hono fāmili, setuata, kae ʻumaʻā ʻa e ongo setuata mālōlō, kae ʻumaʻā e ngaahi fāmili kotoa pē ʻo e siasi. ʻIkai ngata ai, ʻa e hoa e faifekau pea mei Tonga, kae ʻumaʻā hono fāmili, mo kinautolu kotoa pē ʻoku fanongo mai he ngaluope. Mau fakafetaʻi atu ʻi he tāpuaki moʻui mo e tokangaʻi ʻe he ʻAfiona, naʻa pangapangamālie pē ʻa hoʻo tauhi mo e ngaahi lelei mo e ngaahi tāpuaki kotoa pē ʻo e moʻui ni, ke fakakoloaʻi ʻaki kimautolu ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. ʻOtua, ʻoku mau fakafetaʻi atu ʻemau kei aʻu pē, ʻOtua, ki he ʻaho fakakoloa ko eni. ʻAho ʻe ono naʻa ke ʻomi ai kimautolu, fai ai ʻemau ngaahi ngafa kehekehe, fakakakato ai e ngaahi ngāue ke tauhi homau ngaahi fāmili, mo kumi ai hamau tuʻumālie. Ka ko eni ʻa e Sāpate pē tā, ko e Sāpate ʻa Sihova. Tapu ai ke mau fai ha ngaahi ngāue. Ka ko e ʻaho pē ʻo e tokonaki fakalaumālie, ke fetaiaki homau loto mo e Laumālie ʻo e ʻAfiona. Koeʻuhi ko e ʻaho ʻo e ʻAfiona, ko e Sāpate ʻa Sihova. ʻOtua, ʻoku mau hanga atu ki hoʻo ʻAfio, mau hūfia atu ʻa e ngaahi ngafa fatongia kotoa pē ʻo e siasi. Mau fakafetaʻi pē, ʻOtua, koeʻuhi ko e kātoanga tuku moʻui ʻo e taʻu ko eni. Mau fakafetaʻi pē, ʻOtua, ʻe ʻomi ʻe he ʻAfiona e paʻanga, ʻomi ʻa e koloa, ʻomi ʻa e ngaahi talēniti, ʻomi pea mo e kakai, kae ʻumaʻā e ngaahi meʻatokoni kotoa pē ʻi he ngaahi kātoanga tuku moʻui ʻoku mau sītuʻa ki ai. Mau fakafetaʻi pē, ʻOtua, ʻi he tokonaki meʻa lelei ʻa e ʻAfiona. Pea ʻikai ngata ai, ʻOtua, ʻoku mau hanga atu ki hoʻo ʻAfio ngaahi fokotuʻutuʻu pea mo e vīsone ki he kahaʻu, ki he ʻaho ʻe fai ai ʻa e kōpano ki he tuku moʻui ʻo e taʻu ko eni. Mau kole pē muʻa, ʻOtua, ke kau mai e Laumālie ʻa hoʻo ʻAfio. ʻOtua, ʻoku mau hanga atu ki hoʻo ʻAfio, kau koe ʻa e ʻEiki ʻe taha, kae ʻumaʻā e ako kuo ne fai, foaki poto, foaki ʻilo kiate ia, koeʻuhi ko e kahaʻu ʻo Tupou Ono kae ʻumaʻā Tonga, ke kau mai e Laumālie ʻa hoʻo ʻAfio ʻiate ia. ʻOtua, ʻe hoa kae ʻumaʻā e kau matāpule, tuku ke nau kei maʻu ivi mo maʻu kelesi pea mei he ʻAfiona, ke fakatoukatea ʻa e fatongia kotoa pē ʻi tuʻa, kae ʻumaʻā e ngaahi fatongia kotoa pē ʻa e siasi ʻi fale, koeʻuhi ke fofonga poto ʻa e ngāue ʻa e ʻAfiona ʻi he tauhi kakai kae ʻumaʻā e tauhi lotu ʻoku mau fai ʻi he siasi. ʻOtua, ʻoku mau hūfia atu ʻa e fineʻeiki faifekau, kae ʻumaʻā e tauhi fakalaumālie ʻo e ngāue ʻa e siasi. Ka mau hū tōtōaki atu ki he ʻAfiona ke kei foaki mai ʻe he ʻAfiona ʻa e kelesi, kae ʻumaʻā e ngaahi monūʻia mo e tāpuaki pea mei he ʻAfiona, ke fakakakato ʻaki ʻa e tauhi fakalaumālie ʻa e potungāue, ʻi he konifelenisi, fakafou mai ʻe he ʻAfiona he konifelenisi, ke fakakakato ʻa e tauhi ʻa e potungāue ko eni, ka ko e ongo matakali ʻe ua. Meʻa pē ʻoku mau hanga atu, ʻe ʻOtua, fai tāpuekina ia, kae ʻumaʻā e folau atu ʻo fakakakato ʻa e fatongia ʻo e fāmili, koeʻuhi ki he Bay Area, ka ke foki mai ke fakakakato ʻa e ngaahi fatongia kotoa pē ʻo e siasi. Tuku pē muʻa, ʻOtua, ke kei malu moʻui maʻana, kae ʻumaʻā e tauhi hono fāmili, kei kau mai e Laumālie ʻa hoʻo ʻAfio ʻiate ia, ʻi he ʻaʻahi kakai, ʻi he malangaʻi ʻa hoʻo kosipeli, kae ʻumaʻā ʻi he ako Tohi Tapu, kae ʻumaʻā e ngaahi fatongia kehekehe kotoa pē ʻo e siasi, ke kau mai e Laumālie ʻa hoʻo ʻAfio. ʻOtua, ʻoku mau hūfia atu ʻa e sētuata, pea mo e poupou ʻoku fai, pea mo e tuʻu tafaʻaki, ke lango vaka ki he ngāue ʻa hoʻo ʻAfio. Neongo ko e ʻumaʻā, ko e ʻumaʻā e tangata, ʻoku fai pē tui pea mo e falala ki he ʻAfiona, ke tokoni mai ke fakakakato e ngaahi fatongia kotoa pē ʻi he taʻu ko eni. Ke kau mai Laumālie ʻa Hoʻo ʻAfio ʻiate ia. ʻOtua, ʻoku mau hanga atu ki Hoʻo ʻAfio e ongo setuata mālōlō. Kae ʻumaʻā e hoa e faifekau pea mei Tonga, kae ʻumaʻā e toenga e ngaahi fāmili ʻo e siasi. Ke u lotu atu e lotu ʻo e ʻaho ni. Fai tāpuekina pea fakamonūʻiaʻi siʻi ngaahi fāmili kotoa pē ʻo e siasi. ʻOtua, ʻoku mau hanga atu ki Hoʻo ʻAfio kinautolu kotoa pē ʻoku fanongo mai he ngaluope. Meʻa pē ʻoku mau hanga atu ki Hoʻo ʻAfio. Fai tāpuekina ʻa e ʻAfiona. Pea fakamaama kinautolu ʻoku pōʻulia. Kae ʻumaʻā ʻa kinautolu ʻoku hēhētuʻu ʻenau ngaahi fakakaukau ʻi he māmani ko eni pea mo e ʻunivēsi ko eni. Ke aʻu atu ʻa e kelesi pea mo e tāpuaki ʻa Hoʻo ʻAfio. Kei fakapulupulu ʻaki kinautolu ʻa hoʻo kelesi. ʻOtua, ʻoku mau hanga atu ki Hoʻo ʻAfio ʻa e fokoutua, tofanga ʻa māmani he ʻaho ni. Pea ʻikai ngata ai, ʻoku toe ʻi ai pea mo e ngaahi fokoutua kehe toe tānaki mai. Ka mau hanga atu ki Hoʻo ʻAfio, ko koe ko e Tokaimaʻananga, ko koe ko e Toketā Lahi. Ka fai pē ʻa e falala pea mo e tui ki he ʻAfiona, ke foaki mai ha faitoʻo kae ʻumaʻā e ngaahi ngāue kotoa pē, ke fai fakamoʻui ʻa kinautolu fokoutua ʻi falemahaki, mo kimautolu ʻoku mau kei hao, ke kau mai e Laumālie ʻa Hoʻo ʻAfio. ʻOtua, ʻoku mau hanga atu ki Hoʻo ʻAfio, ʻoku mau foaki atu homau kātokātoa, mau talēniti, ʻa ʻemau fānau, mo ʻemau koloa. Pea ʻikai ngata ai, foaki atu ʻa homau sino, ʻatamai pea mo e laumālie, ke fakakakato ʻa e ngāue ʻa e ʻAfiona. ʻIo, meʻa taʻetaau pē moʻoni hono uke pe siaʻa. ʻOua ʻEiki ʻe momoi, he ko eni homau ngataʻanga. Mau fai pē ʻa e lotu ni ʻi he huafa pē ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻEfesō vahe 5, veesi 15 ki he 20, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea: Ko ia, mou tokanga ki hoʻomou laka fakatuʻutuʻuni, pe ʻoku fēfē hono anga, ʻo ʻoua te mou ngali taʻepoto ai, kae ngali poto. Mo mou lamalama ke ngāueʻaki ʻa e faingamālie, koeʻuhi ʻoku kovi ʻa e ngaahi ʻaho. Ko ia, ʻoua te mou hoko ko e kau taʻeloto, ka ko e kakai ʻoku mahino ki ai ʻa e finangalo ʻo e ʻEiki. Pea ʻoua te mou konā ʻi he uaine, he ʻoku ʻi ai ha fakalusa ʻi he fai pehē. ka ke fakafonu kimoutolu ʻaki ʻa e Laumālie. ʻO mou felēleaʻaki ʻaki ʻa e ngaahi saame, mo e himi, mo e hiva fakalaumālie. Mo mou hiva, mo tā ʻi homou loto ki he ʻEiki. Mo mou fakafetaʻi maʻu pē ʻi he meʻa kotoa pē ki he ʻOtua, ko e Tamai, ʻi he huafa ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Ko hono ngata ia, ʻofa ke fai tāpuekina ʻe he ʻOtua ʻa e folofola māʻoniʻoni kuo tau lau he hoʻatā ni. ʻĒmeni. Done. Ko e moʻui ʻoku fai ʻi he ʻEiki, ko e tui pīkitai kia Kalaisi. Sai mai ai ʻa e fakahaofi mei he tauʻatāina ʻa e fili. Ko e moʻui ʻoku fai ʻi he ʻEiki, ko e tui pīkitai kia Kalaisi. Kae fai ai ʻa e fakahaofi mei he tauʻatāina. Tapu mo e ʻAfio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Ko e ʻImanuela ʻiate kitautolu. Ko e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu atu kia ʻEiki ʻEtani Tukuʻaho, kae ʻumaʻā e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Tapu kia Potuʻihuo, kae ʻumaʻā e kau matāpule. Tapu atu ki he faifekau, Faifekau Toketā Kalesita ʻUluʻave Tuʻifua, kae ʻumaʻā hono fāmili. Tapu atu kia Viliami Toʻia, ko e setuata ʻo e siasi, kae ʻumaʻā hono fāmili. Tapu atu ki he hoa ʻo e faifekau pea mei Tonga, kae ʻumaʻā hono fāmili. Tapu atu ki he ongo setuata mālōlō, pea pehē ki he talēkita, kae ʻumaʻā e ngaahi fāmili kotoa pē ʻo e siasi. Tapu atu kia kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ʻi he ngaluope, kae ʻumaʻā e Facebook, kae ʻumaʻā e ʻinitaneti. Kae talangata hē ʻiate au ʻo fai ki tuʻa, kae ʻatā muʻa moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke fakakoloa ʻa e monū kuo fakaʻinasi ʻaki au ʻe he fineʻeiki faifekau ʻa e tāpuaki malanga ʻo e hoʻatā ko eni. Lēsoni ʻe tō ke fai mei ai ha poupou ʻi he ʻaho ni, tō pē ia mei he taha ʻo e ngaahi lēsoni ʻi he ʻaho ni. Tō pē ia mei he ʻipiseli ʻa Paula ki he kakai ʻEfesō, pea ko e 5 ʻo e vahe, pea ko e 20 ʻo e veesi, pea ko e fakalea eni ʻa e paaki taulua. Fakafetaʻi he meʻa kotoa pē ki he ʻOtua, ko e Tamai, ʻi he huafa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakafetaʻi he meʻa kotoa pē ki he ʻOtua, ko e Tamai, ʻi he huafa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kaveinga ke fakamāʻopoʻopo ki ai ʻa e malanga ʻo e hoʻatā ko eni, ko Sīsū Kalaisi ʻa e huafa ke tau fakafetaʻi. Ko Sīsū Kalaisi ʻa e huafa ke tau fakafetaʻi. Ko e meʻa mahuʻinga ke fakatokangaʻi ʻi he lēsoni ʻo e ʻaho ko eni, ʻoku feinga ʻa e fautohi ke fakamanatu ki ʻEfesō ʻa e koloa kānokato naʻe foaki pea mei ʻitāniti. Pea ko e koloa ko ia ʻoku tuki mo nonofo ʻe Paula ʻa e fakahinohino ko eni. Ko e ʻOtua ʻoku ne fālute ʻa e meʻa kotoa pē ʻi langi pea ki māmani ʻia Sīsū Kalaisi. Pea ka ʻi ai leva ha meʻa kuo fālute pea kātoi ʻia Sīsū Kalaisi, pea ko ʻene ʻosi mai ia ʻa ʻitāniti, pea ko e ʻosi mai ia ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua, pea ko ʻene ʻosi mai ia ʻa e koloa pea mo e tāpuaki ʻo hēvani. Pea moʻoni pē ʻa e punake he himi 612. ʻIo, ko e ʻafifio kuo līʻoa, kuo ʻosi mai ʻa langi. Pea ʻoku feinga e fautohi ke fakamanatu ki ʻEfesō, ke taha pē ʻa e kakai kotoa ʻia Sīsū Kalaisi. Pea ko e anga ia ʻo e fakamaʻumaʻuluta mo e tokanga ʻa Paula ki ʻEfesō, ʻikai ngata ʻi hono fālute mo hono kātoi, pea mo hono fakamāʻopoʻopo ʻa e meʻa kotoa pē ʻi langi mo māmani ʻia Sīsū Kalaisi. Pea ʻikai ngata ai, ʻoku ne feinga ke fakamāʻopoʻopo ʻa e nofo mo e moʻui ʻa ʻEfesō, ke nau taha pē ʻia Sīsū Kalaisi. Taha ʻi he ʻofa, taha ʻi he kātaki, taha ʻi he anga mokomoko, taha ʻi he melino. Pea ʻikai ngata ai, ke nau taha pē ʻi he meʻa kotoa pē ʻo aʻu ki he ʻofa faka-Sīsū Kalaisi. Meʻa ia ke nau taha ai. Pea ʻoku tokanga leva ʻa Paula ʻi he tohi ki he kakai ʻEfesō, ko e anga hono fili ʻe he ʻOtua hono kakai, pea mo e anga hono fakamolemoleʻi kinautolu, mo e anga hono vete kinautolu mei heʻenau ngaahi angahala. ʻA ē pē kuo ʻosi hoko mai ʻia Sīsū Kalaisi. Pea ʻikai ngata ai, ko e kelesi pea mo e tāpuaki kotoa ʻo e tohi ʻEfesō, ʻoku feinga pē ʻa Paula ke fakamāʻopoʻopo ki ʻEfesō ke nau ʻulungaanga faka-Sīsū Kalaisi ʻa e moʻui mo e laumālie ʻo e kakai ʻo e siasi. Pea ʻikai ngata ai, mo kinautolu ʻoku nau lau ʻa e tohi ʻEfesō, ko hono kelesi eni. ʻIlonga pē ha kakai kuo fili ʻe he ʻOtua ko ʻene kakai fili, pea taimi tatau, ko e anga ʻa ʻenau fakamolemole mo e vete ʻenau ngaahi angahala kuo ʻosi fou mai ʻa Sīsū Kalaisi he pekia pea mo e toetuʻu, ko ia ʻa hotau veteʻanga. Aʻu mai ki he fakamatala ʻo e lēsoni ko eni pea mo e vahe hono 5, ʻoku tokanga ai ʻa Paula ke fakamāʻopoʻopo mo ʻomi ʻa e fekau ko eni ke fakamāʻopoʻopo ki ʻEfesō, ko e ngaahi ʻulungaanga ke fai ʻaki ʻa e moʻui foʻou. Ko e ngaahi ʻulungaanga ke fai ʻaki ʻa e moʻui foʻou. ʻUluaki, ʻai homou ʻulungaanga ko e kakai fakapotopoto. Ua, ngāue ʻaonga ʻaki ʻa e ʻaho kotoa homou moʻui Ko e kuonga kovi eni. Tolu, ʻoua te mou fakavalevale, kae ʻai ke mou ʻilo ʻa e finangalo ʻa e ʻOtua. Fā, ʻoua te mou konā he uaine, he ko e moʻui fakausausa ia. Tuku ke fakafonu kimoutolu ʻaki ʻa e Laumālie. Pea ko hono nima, fakafetaʻi he meʻa kotoa pē ki he ʻOtua, ko e Tamai, ʻi he huafa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ko e ngaahi meʻa kotoa ko eni ʻe nima, ʻoku feinga pē ʻa Paula ke tuki mo nonofo ki ai ʻa e fakamāʻopoʻopo mo ʻene ngaahi ngāue mo ʻene tohi ki ʻEfesō. ʻEfesō, ko e uho mo e laumālie ʻo ʻetau fai e lotu, ko e fakafetaʻi he meʻa kotoa pē ki he ʻOtua ko e Tamai, ʻi he huafa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga ke fakatokangaʻi kitautolu ki ai he hoʻatā ni, ko e ʻuluaki, ko e fakafetaʻi he meʻa kotoa pē. Siasi ʻo Nouti, kae ʻumaʻā kimoutolu ʻoku fanongo mai he ngaluope, ko e fakamamafa ʻoku ʻomai ʻe Paula, ko e fakafetaʻi. Ko e lea ia ʻoku ʻai ki he houʻeiki, pea ko e lea ia ʻoku ʻai ki he tuʻi, ko e fakafetaʻi. Ko e lea ko ē ʻoku ʻai kiate kitautolu ʻa e kakai tuʻa mo haʻa lauvale, hūfanga he fakatapu, ko e fakamālō. Tā koā ko e natula ʻo e moʻui ʻa e kau Kalisitiane, ko e fakafetaʻi pē ʻi he taimi kotoa pē mo e meʻa kotoa pē ʻoku tau aʻusia. Kapau ʻoku tau masiva, fakafetaʻi. Kapau ʻoku tau tofanga ha faingataʻa, fakafetaʻi. Kapau ʻoku tau tuʻumālie pe milionea, fakafetaʻi. Ka ʻoku momoko, fakafetaʻi. Ka ʻoku vela, fakafetaʻi. Pea kapau ʻoku tau fetaulaki ʻi he hala fononga, mo e honge, mo e tuʻutāmaki, mo e mofuike, mo e sūnami, mo e afā, ko hono lea, fakafetaʻi. He ko e fakafetaʻi ʻa e Kalisitiane ʻoku tui mo falala ki he ʻOtua, ko ia ʻa e fale malu. Te ne maluʻi kitautolu ʻi he uhouhonga ʻo e faingataʻa mo e faingamālie. Pea ko e kelesi pea mo e tāpuaki kuo tuki mo nonofo ʻe Paula ki ʻEfesō, ʻomi ia ki Nouti, mo kimoutolu fanongo mai he ngaluope. ʻOku ʻikai ha lea ʻo e hanu. ʻOku ʻikai ha lea ʻo e lau, ʻo ha hanu pe lau ngāue. Pe ko ha toe lea momoko, pe ko ha toe holomui. Siasi ʻo Nouti. Ko e lea ʻoku ʻomai ʻe Paula ʻi heni, fakafetaʻi he meʻa kotoa pē. Pea ko ʻetau kau he lotu, ʻai ke faʻaki ʻetau tui mo ʻetau falala ki he ʻOtua ko e ʻOtua lahi. Hangē ko e fakamaama kuo ʻomi ʻe Paula ʻi he kamataʻanga ko ē ʻo ʻEfesō. Ko e ʻOtua ʻoku tau tui ki ai, ko ia ʻoku ne fālute ʻa langi mo māmani, pea ʻoku kakato ia ʻia Sīsū Kalaisi. Pea ʻosi mai ʻa langi. Pea ko ʻetau meʻa ʻoku fai, fakafetaʻi, fakafetaʻi, he pongipongi, hoʻatā mo e efiafi. ʻA koe, pea mo au, mo ʻetau fānau, mo ʻetau fanga mokopuna. Pea ko e lea fakafetaʻi, ko hono ʻai tuʻa pē he taimi kotoa. ʻOku ʻikai toe ʻi ai ha talanoa negative. Pea ko e toe talanoa hanu pē lāunga, ʻo hangē ko ʻIsileli. Ke kai mana pē. Mo sio he ngaahi meʻa fakaofo, he fononga he toafa. Kae lāunga pē. Ko e kelesi pea mo e tāpuaki ʻo e fakafetaʻi. Fakafetaʻi pē he taimi kotoa, pe ko e hā e tūkunga ʻe ʻi ai ʻetau moʻui. Ko hono lea, fakafetaʻi. Pea neongo te tau tofanga ha faingataʻa. Neongo te tau tofanga ʻi he honge. Pea neongo pe te tau tofanga he Kōviti. Ka ʻoku ʻi heni ʻa e ʻOtua ke ne tokoniʻi koe pea mo au. Ko e lea fakafetaʻi, ko e lea ia ʻoku fai he pangai ʻo e Tuʻi Tonga. Pea ʻoku fai ia he ongo matāpule ʻo fakafofongaʻi ʻa ʻEne ʻAfio, ʻa e fakamālō ʻa ʻEne ʻAfio ki he ngaahi haʻa ʻenau fakatūʻuta ʻi he pangai ʻo ʻEne ʻAfio. Pea ko e lea ʻoku fai ʻe he ongo matāpule. Fakafetaʻi e fanga puaka. Fakafetaʻi e ngoue. Fakafetaʻi e tōkava. Mo e hā fua ʻa e ngaahi koloa ʻoku fatu he pangai ʻo e Tuʻi Tonga. Ko ʻena lea pē ia, fakafetaʻi. Ko e fakafetaʻi ʻo e ʻaho ni. Ko koe pē ʻoku ke fai ʻa hoʻo fakafetaʻi, pea ko hoʻo fakafetaʻi ʻa koe ki he Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, mo e ʻOtua ʻo e ngaahi ʻotua. Ko e taimi eni, kuo fakatūʻuta ai ʻa Haʻa Lāvale, pe ko kitautolu e tuʻa, ʻi he pangai ʻo e ʻOtua. Pe ko fē pē ha feituʻu ʻoku ke ʻi ai. Pe ʻoku ke ʻi ʻuta. Pe ʻoku ke ʻi tahi. Pe ʻoku ke ʻi ʻapi. Pe ʻi he ngāue, pe ko e livini, pe ko e ʻiate. Ha feituʻu pē ʻoku ke ʻi ai. Ko e fakamanatu ʻoku fai ʻe Paula, fai haʻo fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. ʻI he tāpuaki kuo ke moʻui ai mo ho fāmili. Mo e ngaahi tāpuaki ʻo e ngāue, maʻu ai e paʻanga, fakakakato ʻaki e tauhi ho fāmili. Pea ʻoku ke ʻilo pē koe, ʻoku ʻi ai pē hono lea, ʻoku ʻilo pē ia he aʻu. ʻA e ngaahi tāpuaki kehekehe ʻoku ke ʻinasi fakafoʻituitui ai, pea mo ho fāmili. Ko ia ke fai ʻaki ho fakafetaʻi mo ho fakamālō ki he ʻOtua. He ʻofa kuo ne fai. Ka ko e meʻa mahuʻinga, ʻa ʻetau fakafetaʻi ʻetau kei hao mai he Kōviti 19. Ko e taimi ko ē ʻoku ke nofo ai, ʻOku te faingatāmaki, fakasēniti, pe meʻatokoni. Pea taimi tatau ʻoku hoko mai ha faingataʻa kiate kita, ʻo ʻikai ke te toe ʻilo pe ko e hā e meʻa ʻe fai. ʻOhovale pē kuo haʻu ha taha ʻo ʻomai haʻate sēniti, ʻomai mo haʻate meʻatokoni. Pe tuʻu mai he ʻaho ʻo e faingataʻa, kae ngalo ia heʻete moʻui. Pea ʻikai ngata ai, ʻa e fiefia, ka ko ha fiefia te te aʻusia ʻi he tuʻu mai ha taha, ʻaho ʻoku te fiekaia ai, pe ʻoku te masiva paʻanga ai, pe tuʻutāmaki, pe hoko ha faingataʻa kia kita. Fēfē ʻa e fononga ʻoku tau fai? ʻI ai e ngaahi taimi kuo aʻu pē ʻa e ngaahi faingataʻa, meimei taʻona kita ʻi he faʻahinga ʻe niʻihi ʻo toʻo ʻenau moʻui. Kae fakafetaʻi, naʻe hoko mai ʻa e maama ʻa e ʻOtua ʻo fakamaamangia koe, pea ʻoatu mo e ngaahi ngāue, ʻoatu mo e kakai ke tokoni kiate koe. Ko e uki ia ʻo e efiafi ni. Fai haʻo fakafetaʻi ki he ʻOtua. He ko e meʻa kotoa pē he ʻunivēsi ko eni, meʻa ia ʻa e ʻOtua. Pea ko e uki ʻoku fai, ʻEfesō, ko homou nofo ke mou taha pē ʻia Sīsū Kalaisi. Ka ko e ʻuhinga ʻe taha, taha he feʻofaʻaki faka-Sīsū Kalaisi. Taha ʻi he melino, taha ʻi he faʻa kātaki, taha ʻi he anga mokomoko. Ka ʻikai ngata ai, ʻofaʻi hotau fili. Meʻa ia naʻe tokanga ki ai ʻa Paula. Ka koeʻuhi ko e ʻOtua ʻoku tau tui ki ai, ko ia kuo hoko mai ʻia Sīsū Kalaisi, ʻoku ne kātoi ʻa langi mo māmani. Pea kuo kakato ʻia Sīsū Kalaisi. Himi ko ē naʻa tau kamata ʻaki ʻetau malanga ʻi he hoʻatā ni, ʻe 365. ʻOku ʻi ai e veesi ko ē, ko Sīsū ʻa e huafa lahi. ʻIkai ha taha ke tatau, ha taha ke kākunga. Pea ko e huafa ko ia, ko Sīsū, ko e fai fakamoʻui ʻo māmani. Lea ia naʻe tala he ʻāngelo kia Mele. Te ke tuituʻia, pea te ke fanauʻi ha tama pea fakahingoa ia ko Sīsū, ko e fakamoʻui ʻo māmani. Pea ko e ʻuhinga e lea Kalaisi, ko e tokotaha kuo pani, tokotaha kuo fakatapui, tokotaha kuo fakamavaheʻi. Pea ko e ʻuhinga hono fakamavaheʻi, he ʻoku toputapu. Pea ko ʻene toputapu, ko e ʻi ai ʻa e ʻOtua. Pea ko e meʻa ia ʻoku tokanga ki ai ʻa Paula ki ʻEfesō ʻi he ʻaho ni. ʻEfesō, fakafetaʻi he meʻa kotoa pē ki he ʻOtua ko e Tamai, ʻi he huafa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ko e huafa ko ia, ʻikai ngata ko e fakamoʻui ʻa māmani, ka ko e tokotaha kuo pani pea fakatapui pea mei ʻitāniti. Ko ia e tokotaha Te ne fakamoʻui kitautolu. Ko e kelesi ia pea mo e tāpuaki ʻo e ʻaho ni. Pea hangē ko e lēsoni kosipeli ʻo e ʻaho ni, ko Sīsū ʻa e mā ʻo e moʻui. Pea ka ʻilonga pē ha taha ʻe kai he mā ko ia, heʻikai pē toe fiekaia. Pea ka ʻilonga pē ha taha ʻe inu hono taʻataʻa, heʻikai toe fieinua. Siasi ʻo Nōuti, kae ʻumaʻā kimoutolu fanongo mai he ngaluope. Ko e mā ko ia, ko e mā ia ke kai he loto. Kehekehe mā ia ko ia mo e mā ko ē ʻi falekoloa. ʻA ē ʻoku mou sio ai homou ngaahi tēpile he ʻaho kotoa pē. Ko e taimi te mou kai ai, te mou toe fiekaia. Ko e mā ko eni ke kai he loto. Pea ko e ʻuhinga ia kei havala e loto, mo e kei fiekaia ai ʻa e loto he meʻa kotoa pē ʻo e ʻunivēsi ko eni. Koeʻuhi teʻeki ai ke kai e mā ko ia ʻo ʻai ki loto, ki hotau moʻui. ʻO hangē ko e fakahinohino kuo fai ʻe Paula ki ʻEfesō ʻi he ʻaho ni. ʻEfesō, ʻoua ʻe faʻa konā, he ko e moʻui fakaʻusaʻusa ia. He ko e faʻa konā te ne hanga ʻo uesia ʻa e nofo ʻa e fāmili. ʻIkai ngata ʻi heʻete tā hoto uaifi, tā mo ʻete fānau, te haʻu pē kita ʻoku hamu e haka ʻoku te tolo e peleti. ʻIkai ngata ai, lahi pē mo e feʻauaki he ngāueʻaki e faʻa konā. Ko e ʻaho ni, tau sio hifo pē he ngaluope, he hake ʻuta ʻa e ʻaisi, pea mo e faitoʻo konatapu hotau kiʻi fonua. Pea ʻoku uesia ai ʻa e moʻui ʻa e kakai Tonga, lahi ai e mate. ʻIkai ngata ai, ʻa e hake ʻuta ʻa e feʻauaki, hūfanga he fakatapu. He ko e fakatokanga ʻoku fai ʻe Paula, moʻui fakaʻusaʻusa, moʻui fakalusa. Kae ʻai homou loto ke tokonaki pea fakafonu ai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ko e kelesi pea mo e tāpuaki ʻo e fakahinohino kuo fai ʻe Sīsū ʻi he ʻaho ni. ʻAi ʻo tali ʻa Sīsū Kalaisi ki hoʻo moʻui. Vīsone ia ʻoku ngāue ki ai ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Ke aʻu ki he senituli hono ua ʻo e lotu, kuo tali ʻe Sīsū Kalaisi, kuo tali ʻe he mēmipa kotoa pē ʻo e Siasi Uēsiliana ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tali he tamai, tali he faʻē, tali he fānau. Pea mei he motuʻa taha ʻo aʻu ki he pēpē ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Senituli hono ua ʻo e lotu. Hake ʻi Tatakamotonga ʻi he 1822, kātoanga ia ʻi he taʻu foʻou. ʻIa Mesalole. Pea ko e senituli hono ua ʻo e lotu, ʻi he hake ʻi Haʻatafu ʻi he 1820, ʻia Misa Tōmasi mo Hatisoni. Ko e fakamāʻopoʻopo ʻo e malanga ʻo e hoʻatā ko eni. Siasi ʻo Nouti, kae ʻumaʻā kimoutolu kotoa pē ʻoku fanongo mai he ngaluope. Fēfē koe mo au? Kuo ʻosi tali ʻa Sīsū Kalaisi ko hoʻo moʻui? Kapau kuo ke ʻosi tali ʻa Sīsū Kalaisi ki hoʻo moʻui, fakafetaʻi. Pea kapau ʻoku teʻeki ke tali ʻa Sīsū Kalaisi ki hoʻo moʻui, ko e fakaafe ia malanga ko eni. Tali muʻa ʻa Sīsū Kalaisi ki hoʻo moʻui. He ko e kaveinga ia malanga ʻo e hoʻatā ko eni, ko Sīsū Kalaisi ʻa e huafa ke tau fakafetaʻi. Pea ko e lea fakafetaʻi, ko e lea ʻoku fai pē mei he loto. ʻOku ʻikai ko e lea ʻoku fai pē mei he ngutu, pea mo e ʻatamai. Ka ko e lea ʻo e fakafetaʻi, ko e fai pē mei loto, ʻi he loto ʻoku houngaʻia. He koeʻuhi naʻa tau fononga ʻi he hala naʻe pau ki he mate mo e malaʻia taʻengata. Pea ʻoku hangē pē ko ʻetau sio ko ē he fakatātā ko ē ʻo e fokoutua ko ē mahaki ʻĒtisi. Ko e kiʻi siana, tangutu pē he ngutu faʻitoka, ʻo lī pē hono vaʻe ki he loto faʻitoka, ʻo teuteu ki he mate mo e malaʻia taʻengata. Ka ko e fakafetaʻi ʻo e houngaʻia ʻi he ʻaho ni, ko e ala mai ʻa e nima ʻofa ʻa e ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi, ʻo hamusi koe pea mo au mei he ngutu luo ʻo faʻitoka, kae fetongi ʻi hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Lami taʻeʻila mo taʻemele. Pea ko hono ʻai moʻoni, kuo hoko kakano mai ʻa e ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi. Ko ia hotau huhuʻi. Ko ia hotau fakamolemoleʻanga. Pea ko ia hotau fetongi. Ka ko e fakamāʻopoʻopo ia malanga ʻo e ʻaho ni, fai muʻa haʻatau fakafetaʻi. Fai muʻa haʻatau tuʻutuʻuni fakaʻosi ʻi he ʻaho ni. Ke tau tali ʻa e tokotaha naʻe ʻofa mai ʻia Sīsū Kalaisi, ʻo tali ia ki heʻetau moʻui. Pea ʻoku ou manako pē au ia ke ʻai maʻu pē hiva e fānau, he ko Sīsū he fāmili, fāmili fiefia. Sīsū he fāmili, fāmili feʻofoʻofani. Sīsū he fāmili, fāmili melino. Pea ʻikai ngata ai, ko e kelesi pea mo e tāpuaki ko ia, ko Sīsū Kalaisi ko e fai fakamoʻui ʻo māmani. Pea ko Kalaisi ko e pani, ko e tokotaha kuo fakatapui. Pea ko e taimi te ke tali ai ʻa Sīsū Kalaisi, ʻoku ke toputapu. Pea ʻoku ke tāpuhā. Pea ko e ʻuhinga ho tāpuhā mo ho toputapu, ko e ʻiate koe ʻa Sīsū Kalaisi. ʻIo, tau tali muʻa ʻa Sīsū Kalaisi, ka tau maʻu ʻa e moʻui taʻengata. ʻĒmeni. Ke tau fakaʻosi. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, mau hanga atu pē mo e loto fakafetaʻi ke fakamālōʻia ʻi he loto houngaʻia ʻa e hoko mai ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ko e Lami, ke ne pekia, fai ai homau fakamolemoleʻi, fakahaofi ai ʻemau moʻui mei he mate taʻengata, tuʻu ai ʻemau ʻamanaki mo e fakatuʻamelie ki he puleʻanga ʻo e ʻAfiona. Mau ʻunuʻunu mai ho siasi ʻi lalo ni ke tali ʻa e fekau pea mo e koloa folofola kuo tuku mai hoʻo tamaioʻeiki, ke mau tali ʻa Sīsū Kalaisi ʻaki ʻa e loto vēkeveke, ʻa e loto hangamālie, ʻa e loto angavaivai, ʻa e loto naʻe ʻia Kalaisi Sīsū, ke mau maʻu ia ʻa e fekau ke fakamāʻopoʻopo homau ngaahi fāmili, pea ke tali ʻa Sīsū Kalaisi ʻi homau loto, fakahā ia ʻi heʻemau tōʻonga moʻui, ʻi heʻemau lea, ʻi heʻemau tauhi ki he ʻAfiona, ʻi heʻemau tauhi homau vā mo homau kaungā fononga, pea ʻoku mau ʻilo ʻoku fakatau ki monū ʻa ʻemau fononga ʻoku fai. ʻAho fakakoloa eni ki he kiʻi potungāue ʻo Nouti. Mau fanongo ʻa e folofola, mau fakatātā mai neongo ʻoku fakahoko ʻi he ngaluope, ka ʻoku fetaiaki homau loto mo homau laumālie ʻi he feʻofaʻaki, ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona ʻoku ʻafio ʻi homau lotolotonga. Fakafetaʻi Sīsū, koeʻuhi ko e uki ʻo e ʻaho ko eni pea mo e māhina hono valu, ke fai ai ʻemau fononga ʻi he hifoʻanga ʻo e taʻu ko eni. Mau feongoʻaki pē he ngaluope, mau kei ʻinasi he tāpuaki ʻo e moʻui ʻi he ʻofa ʻataʻatā pē ʻa e ʻAfiona. Mau kole fakamolemole pē ʻo vete atu ʻemau ngaahi angahala, hūfanga pē ʻi ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ʻene pekia mo ʻene toetuʻu, fakamaʻa ai ʻemau ngaahi angahala. Ka ʻi he efiafi ko eni mau tali ʻa e uki kuo fai hoʻo tamaioʻeiki, ke hoko pē ʻa Sīsū ko e Tuʻi ʻo taloni pea nofoʻia ʻi heʻemau moʻui, ʻo ne fakakakato ai kimautolu koeʻuhi ko e finangalo ʻo e ʻAfiona. ʻEiki, fai tāpuekina e sētuata, kae ʻumaʻā e ongo sētuata mālōlō, siʻi ngaahi fāmili ʻo e siasi, ala mai ʻa e nima māfimafi ʻo e ʻAfiona, ʻomi ha nonga, ʻomi ha fiemālie, kinautolu faingataʻaʻia fakasino, Toʻo mo tatala ʻe ʻOtua ʻaki ʻa e kelesi faifio ʻa e ʻAfiona. Kinautolu moʻua ʻi he mamahi ko ia ko e pekia, mole ha kupu ʻo e fāmili, pea mo e kaungā fononga, ko koe pē homau nongaʻanga. Tafoki ʻo ui kiate koe kau mafasia mo ongosia, ʻai hoʻo ʻioke ʻoku molū pea maʻamaʻa. Pea ʻoku mau ʻilo ʻa e ʻofa ia ʻa e ʻAfiona. Ko e ʻofa laku noa, ko e ʻofa tuʻungaʻa pē. Ko ia ʻe ui kiate koe, te ke ʻomi ha nonga, pea te ke ʻomi ha fiemālie. Nautolu faingataʻaʻia ʻa e loto, puputuʻu ʻa e laumālie mo e ʻatamai, ke nau hanga kiate koe pea ulo mai hoʻo maama ʻo fakamaamangia ʻa e loto ʻoku poʻulia. ʻEiki, mau hanga atu ko ia ko ʻemau fānau ako, foki atu ki he ako he māhina ko eni, ke ʻomi ha loto poto, ha maama, ʻatamai lelei. Kae meʻa tēpū ʻemau fānau, ke nau ʻilo ʻa Sīsū Kalaisi heʻenau moʻui, ke nau moʻui ʻapasia pea talangofua, ko e kamataʻanga ia ʻo e poto. Tuku ke nau maʻu ha faʻahitaʻu ako fiefia, pea loto lahi, loto toʻa, falala ki he ʻAfiona, ke fakakakato, pea ke taki kinautolu ʻi heʻenau fai tuʻutuʻuni, ʻi he fekumi fale ako, ʻi he malaʻe ʻo e sipoti, pea mo e ngaahi fakaʻamu taumuʻa ki he kahaʻu, ke fai mei langi na honau fakakakato. Hangai fofonga mai ʻe ʻOtua, ʻa hoʻo tamaioʻeiki kuo māvae pea mo e koloa folofola ʻo e Sāpate ko eni. Fakafetaʻi, kei poletaki ʻa e moʻui, ke ngāue ʻaonga ʻaki ʻa e talaki ʻa e kosipeli. Pea fakamamaʻu ai ʻa ʻene tui mo ʻene falala kiate koe ʻe ʻOtua. He kuo foaki ʻa e moʻui ke tali ui kiate koe. Fai tāpuekina Lavaka, kae ʻumaʻā Meleane mo e ʻofefine, pea tuku ke fakaai mei langi na e ngaahi fakaʻamu kotoa pē honau loto, pea fai mei langi na honau tauhi. Toenga e ngaahi fatongia ʻo e ʻaho ko eni, mau kau pē mo e ʻAfiona. Tuku ke fakakakato pē mei langi na ʻa e ngaahi tōnounou kotoa pē, pea tuku ke mau kei fakafetaʻi he meʻa kotoa pē. Neongo ʻa e hala faingataʻa, puputuʻu pea mo ilifia e moʻui, ko ia ko e penitēmiki, ka ʻoku ʻi ai ʻa e ʻAfiona, heʻikai te mau tuenoa. Ko ia ʻa e lotu pea mo e hū, pea mau foaki atu ai pē ʻemau moʻui, ke ke pule pea ke fai tuʻutuʻuni ka mau fakaongoongo atu. Kole ngaahi tāpuaki ni he huafa ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, pea mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻiate kitautolu kotoa pē ia he efiafi, he hoʻatā ni, ʻo fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Kimuʻa pea tau toki māvae ʻi he malanga ʻo e ʻaho ko eni, ko e tomuʻa tuku ha fakafetaʻi pea mo fakamālō ki he ʻOtua Māfimafi, ʻi he tāpuaki moʻui ʻinasi ai ʻa e ngaahi fāmili ʻo e siasi. Fakamālō lahi heni kia Lavaka Malakai ʻi he lava ʻo ʻetau malanga ʻo e Sāpate ni, pea mo e folofola kuo tau fanongo ki ai, pea mo e uki kitautolu ke tau fakamoʻoni pea fakapapau ʻoku tau tali ʻa Sīsū ʻi loto ʻi heʻetau moʻui, hoko ia ko e tuʻi ʻi heʻetau ngaahi fāmili, pea hoko ia ʻoku ne tataki kitautolu ʻi he fakaʻosinga ʻo e māhina ko eni. Fakamālō lahi atu he mānava kuo tō, pehē ki he poupou fai ho uaifi. ʻOfa ke fai tāpuekina kimoua ʻe he ʻOtua, toe foaki atu ha ivi pea mo ha kelesi. Ko ia ko e fatongia, pea mo e tali ui kuo fai ki he ngāue ʻa e ʻEiki. Fakamālō lahi atu Setuata Viliami Toʻia, kae ʻumaʻā e setuata mālōlō, ngaahi fāmili ʻo e siasi, ke tau kau fakataha ʻi he maʻunga kelesi ko eni. Fakatauange ke mou maʻu ha ʻaho mālōlō ʻi he ʻEiki he ʻaho tapu ko eni, pea tau fononga ʻi he fakaʻosinga e māhina ko eni, tau kei ʻinasi pē ʻi he kelesi pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e ngaahi fatongia ʻo e siasi, kei fakamālō lahi atu ai pē ʻi he lava lelei ʻo e ngaahi feingaʻanga fakakalasi ʻaho ki heʻetau misinale ʻo e taʻu ko eni. Fakafofonga atu ʻa e sea ʻo e kōmiti paʻanga, Joyce Thompson, pea mo e sekelitali tauhi paʻanga, Meleane Malakai, pea mo e kōmiti ʻo e tauhi paʻanga. ʻa e fuʻu meʻaʻofa lahi kuo mou foaki ʻi he 2021. Pea ʻoku fiefia ʻaupito e kōmiti paʻanga, lava lelei pē totongi e ngaahi pila ʻo e siasi, pea mo e ngaahi fatongia, pea hokohoko atu ai pē ʻetau ngāue fakamisiona. Tau kei hoko atu pē ʻetau ngaahi malanga fakahoko atu e ngaluope he Sāpate kotoa, te u fetongitongi pē pea mo Lavaka Malakai, toki faingamālie Setuata, pe ko Setuata Mālōlō, pea mo e kau malanga, te mou lava ke fai ha malanga, fetuʻutaki mai pē, ʻikai ke u vahe atu, tuku pē ke faingamālie, te mou lava ke kau mai, ka ʻikai, te faingamālie pē pea mo Lavaka Malakai, ke fetongitongi atu ʻa e ngaahi malanga he Sāpate kotoa pē. Tuku kehe Sāpate ʻuluaki ʻo e māhina, te tau fai ai ʻa e malanga fakataha mo e kau pālangi, pehē ki heʻetau sākalamēniti ʻo e ʻohomohe. Pea te tau fononga pehē atu ai pē ʻi he māhina ko ʻAokosi, mou meaʻi pē ʻa ʻetau langa, ʻoku kei hokohoko atu pē, ʻoku ou tui pē aʻu ki he fakaʻosinga e māhina ni, kuo lava atu e fuʻu konga lahi. Pea te tau ʻilo leva ai ki Sepitema, ko e hā ʻa e taimi te tau foki ai. Pea ʻikai ngata ai, ko ʻene lava pē ʻa e ngāue ʻi ʻapisiasi, fakaleleiʻi hotau patio, vali e falelotu pea mo e fale holo, Adams Center, ko e ʻuluaki tokonaki pē fakahoko atu leva kiate kimoutolu, ko e Sā Tokonaki ia ʻe fakahoko ai ʻa ʻetau kātoanga tuku moʻui. Ko ia fakamālō lahi atu ʻi he lotu, mālō e ngaahi ngāue tauhi homou ngaahi fāmili, talamonū atu ki heʻetau fānau ako, ʻoku ou tui pē kuo nau foki ki he ako ʻi he uike ko eni kuo tau situʻa ki ai, pea ko kinautolu ʻi he uike kahaʻu. Tau lotua pē ʻetau fānau ke hao mei he pandemic ʻenau foki ki loki ako. ʻIkai ngata ai, foaki poto mo ha loto poto ʻa e ʻOtua Māfimafi kiate kinautolu, ki he ako pea mo e fekumi ki he ʻilo pea mo e maama, kae meʻa tēpū ke nau hoko ko e fānau ʻapasia, he ko e kamataʻanga e poto ko e ʻapasia ki he ʻOtua. Ko ia fakamālō lahi atu ʻi he ngaahi ngāue kotoa pē kuo tau fakaikuna, ʻoku kei māfana pē mo kelesiʻia he ngaahi feohi naʻa tau fai he palepale taʻeakonia, pea langilangiʻia pē ʻa e ʻOtua ʻi he ngāue ʻoku mou fai. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu, pea mo e lotu, pea fakatauange ke fai tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻOtua Māfimafi, pea mo e tuʻa ʻofa atu. Mālō.